watu kwenye moto alifia nie. Same formato volontari perché la timbayao di opera. Tawangi kene hao me mata pa
ni. Kai no whakataha o tai ngāna o kauma koni koni. I he māma koe o kune whakamapauhi ki o e parahame. Mono ngāhi hako i he tui. Maruhi a me ngāhi whaingata a fua me. Ia i he hapanahi ko ia, o e toi tuku, o e whakapare, o tuha ke ia, whakaha koe kauma koni koni. Wa more i he ngāhi a whanafi. Pea oange, ki ai, ai mokoi kai ngata o kure anga. O more e, o whanabea ki so alo ka ko mau e ki. Whatapu ki e whio e o toa tonga, e tamai, mo e alo, mo e marie. Whatapu ki pātere ka siri tu bou, e o mā halotu. Whatapat ki a ngalo hikune, kau mai whanau a hoiki. Whatapat ki a tamuri, mai whare matapure. Whatapat ki whaho derini. Whatapat ki umbotua. Whatapat ki Kangaloto ada di sini, di Menli. Pada waktu ke family ko ada di sini. Ke family hono hoa fanga salote. Pada waktu ke ngai maheni kawamea. Mai kup whikawaki. Pēki a sola mavulangi. Hoku tau kau ngā kau i he pongpongini. Ke whai ha lote whakawhitai. Ko ngā koe mo ui nā ne whaku materini. Ko tu pēke tongia whatongiani. Ko teke au mai tamako hana whatongiani. Ki puakmak tō mui mai. Koe tau ki pokolama koe ke au ni. Koe tau misa. E kamataya he hawhi e taha ua. Tā taha tō unoa. Mi he taimini ki he waskuata koe me he tā taha. Wata whiro aki. Ata ki hataha ku te hawhai ane ki manat merie ki a terini. Ki mihi pē tōru, ute whakalaka tōru. Hau ki manat merie ki a terini. Koe oskuata, koe tāpunia e puha terini. Kai kamatai wau misia koe ahoni. O ki heni pia mo ki kau tā mea a terini. Nane teu i, pai pia ki he ahoni.
koe tau pōhiwa pe, mo tau taritari, ki e hoa misa kone koe te ringi. O whapeke i whamai e ki o kaungākau mo ki tau tōru. I e lotu whakawhetai, pia mo e ngahi rea, i tau whanau ki ai, i e pongpongini, te kawaki pa mo e moui, ai ki motuani. Koe a whanahita ki motoru kotoa pe, o mo lawa mai pongpongini, ke tau kaungākau, i he lotu whawhita e pōmōini. Malo bito.
Padap ke afio do mafi e potop tapun. Padapat ke whanau me mga puna o no Pelewaia. Pehe ke whanau me mga puna o whanua. Padap mamahe ke tamsi pātere. Ka mai kai ngalotu o te lini. Pehe fo ke hui tau. O koutu heni ke o mai ai pōpuaki. Ta me he api ko tari ki hapai. Pehe ke o kolo mana tau. Ai api ko kaitangi a ofa. Koe fie kau ngā mamahi ke te koe ai witou pe mo toe ngā whamiri o te rini o maulo nuku heni hea haoni. O kuongo ki he turiki o tanketu ua. Pe mo ngahi poloka o funga moha e wha. Ai tau whakawhakafa koe tu o tō o mamao. Me api tupua o Adelini. O Adelini, nai tupu hake pe i houma, ka neu lawe i pe Adelini. Ka nai ai pe hono ki tare niti. Nai kamata ke oange ai whahingao mo koni koe o e ki koe e tangata i loa he tā me ai tonga ko lawaka kefu. Ko kamata hano whakafou ange ki houma ai ki ko ia, ko oange ia e whamiri kono te rini. Pea ko te rini, nai hoko atua e tāku. Taimenia o kei topu au pito, ai tangata tā mea i loa o houma, ko tupou lola ni mapa waia. Pa nai whaingata au pito ke oange ai ki ko ni ki houma, ke uholo he ngai whaikawa, ko uhi he kulotonga maalunga au pito a houma i he tā mea tupou lola. Pea o ke taimi, ko hoko a te rini, ko e toko taha stāia he ki ko e alawaka i houma. A mana mo mea i pe, matuko a te rini o kui houma mo mauwhanga. Kai lahi takai pe a te rini hono ki whaiwa tā mea whai hono leitaha. Pana heo koe ki whaiwa tā mea o a te rini, ko ha mea ke fia e kakai ko toa pe wheitu o kuia a te rini. Pau pehe ai kuhao ke fia he ahoni mo tala mai pōpuaki. Pe me apu ko tari ki haapai. Koe apu o a te rini ka au ke he taim Krismasi, te fouhake halagoni koe, ke te au ki mga wha. Pe au taim koe au whatahatahan ho nau whamiri. Iai mo e whanau whanonga ke kakata au te amanaki ko kakai ke. Ika ko tatu, koe whanau, koe whangatau te hina i tamai a te rini, kātoa e whanau mo me unai. Koe whamiri eni, na nau whai e entertain o ngahi whenga, o ngahi mea ko toa pei homa ka whaha konseti. Koe kau tangata tā mea i loa, pako te rini, o hopo hake he loto whare ko ia. Ko ia o heni ke whawhawhonga, pa ko whamarolahi atu ke kāinga homa o nau heni, ka o mea ofa, pa mo e pōpuako ni, whataha, pea mo e whamiri mei hongu. E rewa maranga tawa.
Hallelujah.
lau kau hao hake he whainga maari e koe ni. Ko tuu he whainga maari e koe ni a te lini. He whai hamanatu me lie ke whakafofonga atu. Whanga te hina o kunau tō mui noi. Ko taha eni ha tangata mahu inga. Ke whaamiri. Ko hoko e ngahi poro kalama ai siasi. Mau lele atu. Aho isi e la. Lau kawaki he tangata koe ni. Aho no loto aniu. A te lini. Ko kautau te hina koe ni na nau tupu he katolika. Lahi ange nau lia kilotu. Polokarama ko toa pesi asi ke iai. Ke whamahino o moku ina nau ave ai katolika ke whunga mohu e wha. Kātaki pē he e kutu u mau e kea ko hai whini motua koe ni. Ko maari mo te hina o a te lini. Ko kau tau te hina ko tonga loto ani utuko a te lini. Whai hifo ai. Ke motua utuku ai a hoku hoa. Ko sunita loto aniu. Nai maari motua e koe ni. Ki wawau. Pea nai alo e motua aia. E sias toka i kolo. O iku malolo e pea sunita. I he toka i kolo. Kai tuku wange ai siasi. Na anau tupu haki ai. A te lini. Tau whawheohi e tai milahi. Pea utalatu. Nau tupu au ia he toka i kolo. Ka kou laukau aki. Ai siasi. Na aku whiri ki ai. Pea kou whiawhia mau pe he taimi lahi. O whaatu o pou. Ki hohongo te hina. Ne ongo koe ke nau o mai ke lotu. Ko kona ape unau asi ai. Wafe ma fituna ki hawai ki heni. Kai ke ngalo ya te lini. Tali ai ke whanau o lau kau aki. Ai siasi. Na moutupu hake ai. Polawa a te lini. Popo aki mai ai family. He api ko whakapare. Mo api no foanga ki houma. Makotoa o family. Pangatau te hina hono kotoa a te lini. Kai ke tukuange waka ki alu. Kai ke tua taha whafofonga. Aho mau ofa ke te koe. Kai ke mau whakasisi. Tangata mahu inga koe. O whalahi atu ki he witou sa lote. Malo e tauhi. Ko whanonga anga kua papa. Pea kua pau ke tau whanonga ai kotoa. Ko ia e ki manatu me lie ke te koe a te lini. Mo e pōpō aki atu. Me whanga moko puna. Mo e whanau kotoa pe. A la tu. Pea mo whatai loto aniu. Ni he api ko whatai. Me he funga mohu e wha. Te lewa malanga kau tatau.
Ko le u fanga pe fata ku. Kata ke ki kawat pe mu he nat meri ko ni he. Tangata mau inga ko ni hanga fata ta hai tau tore hon. Ko fa kau fo ki o ki programa ko ni ko manat meri. Ya ko manat meri ko tau luku mai. Ai ngahi mea koe nai mahu ingai a te rini he ne whanonga i taimi. Ko whamarorahi atu ke uru motua ka o maa Charlotte. Pehe ke tangata i pātere. Ho mou o mai a ki whainga maarie mai ki kau tā mea koe ni. Ko hono mahu inga he koe nau koe na whao ia te rini. Na kai ke loto a te rini ke fufu. Kana e loto ke vahe atu. Ke inasi ai. Ha taha u fie inasi ai. Pea koe ki kau tā mea koe ni. Koe ki kau wako ni a te rini. Ne ongo hei kai tēnā wau nau toro. Ke to nga e fai ako. Mahalo ku toi ha tau e whangeau. Pa nau toki au ki ai. Ka ko alu e to an. Ka o ku ai a ene ka wakonga. Ko si isu pe mo te rini u ene ka wakonga. Ko tau tolu ko ni u ke ka tau wakonga tau tolu. Ko e tangatan. O kai ke ngata i ene ki ka wakonga ko ni pe na mo tonga. O tora he ka wakonga a te rini o ku ai. Ko taimi koe ne fofo hawa te rini koe ki heni. Ne whanonga o ai e ki hingoa koe pare e mia. Pea upehe e au kui heni a krispo hiwa mo mea. Koe pare e mia na kuhau. Koe pare e mia na kuhau. Tā koe ko hono uhinga. Koe pare e mia o e mea rea. Ka inga. O ku kehe atu, hono a mohi e te rini, ai ki tā. Pa mo ni perea e tangata whauhiwa taha. Ko ha tangata o ku ne mau e bundle of emotion. Ai whaluku ngā ongo. Ko e tangata i o whetaulaki hono roto, pe mo rotua. He o ku fufu i hono roto, a ngahi koloarere. Ko toka koe ni a tangata. Ko toka e paremia o e mearea. Mea bango pehene kai ke mou mau hawhainga maarie. Ke mou whanong he taimi o tā ia e te rini mearea. Amsia ki kau hiwa meni. Na whakamohon ke mea koe no kou tala no atu ai. Mo ki kau tā mea koe mo ki karap whiripai. E nau whewhi pe mo a te rini. Sarote. Ko houlak mari ko tangata tā mea. Rana ne hanga whakai e wai ko he wheitu ko toa pe. He nai tā mea. I he ngahi waka meiri. Ko hono ua ben ho mari ai paremia. Ko kore atu. Ona ke toi alu maha ki haki tā mea koi. He ku ke toe re taha ke hoko ko howhaanga. Te mau tā ia te ki foi whaska inga. Koe ki tā koe ni mo mea rea koe ni o tātu he kau tā mea koe ni. Koe ki nau ia te rini. Ta mo whanongo pe mo tolu i he ne whiri mea rea. O ku kehe atu pe ne ki tā ana. Ke mahino koe tangata o e whaluku ngā ongo. O e te ukore anga pe ki kau ta whasisi pe ku rea ka ku ukore atu. Sarote kau maa ka inga kotoa pe o te rini heni. Koe ki kau wā konga ina te rini. Te nau tā ia te ki foi whasi. Ba koe foi whasi koe ni. Koe tā kotoa pe a te rini he sāpati kotoa pe. Tene tā e whasi koe ni. Pea koe ki foi whasi koe ni. Koe ne lotui. Koe ne lotui. Hei kai lava noa te rini ke mawahe me apsiasi me kalap Filipai. Kai orewa kune tā e ne ki lotu. Pea ko kore angi kau tā mea. Tuke mau tatau atu akia.
Mai kalap Filipai, kau mai kau whai kawa ko tō pē, e wāhenga meni. Ka mo hero e mea rea. Whalau a te rin. Malo e mau kolo. Pea kua koloa ia e whanonga ngā. He nau meri e nei whakanau ia kohe otua. Pea whiunga pe ia mo koe. Ke ai ka te koe paremia, he koe tangata o e whalukunga ongo. Tua whātu. Kore peke hufanga tala whakatapu ko muaki whakatahanga maruni. Whakatapu ki awhio e tamai o tua. Iono awhio anga maa mo maa. Kore ke whakatapu atu ke tangata iki pātere. Ko koe e whakatau lama ai omi ke lesi me atonai si Jehova. E lawe monua i si whahinga tangata o kaua e whoha ko ni pepa. Kore ke whakatapu atu tamuri whare matapure. Pea pehe ke ongo whamiri. Ka atamu motuana. Ke whakakato atu ko una ko whai mo ota.
ke whakatau mua ke tau, ko kore whamole mole takamuri, na kai ke uloto ke utoi hao, kua whakao mai, whamalola ke te koe whakao mai popoaki, me api ko tali ke apai mukaitangi. Ka ko uia koe kounau ke whakatau ke tau ke langi, ai mo onyo a te lini, ka uhinga i pe kurere mai koe. Ko whatapu heni ki hou eki, o kumea, ngalu mo tutulu vei kuni. Ka tuku mua ki lawe whakawawau ko hunga ko hangi ko tala, e whakahoko e whaiwa maari e ko taimi, o kumahau inga upito. Lea moko puna o vaea, o funga moho e whako, hiwa pia ulu, kono whoha ko so saya mite na he kai ha whakawhakahe a lotu, mo e ofe whina te po ulu aki. Pia uhi ngai ki hua ki hingoa, ka kala na elota o kiki ai a tikita, ko tafuk tau. La tupure vai e kau, ta koto ke te taha koe kui a Francis Fabulapo whai maarie, a unga. Tupuai mo e kui a Aterini, whakaongo. Tupuai mo e kui a mutua koini, whai langkari a vai ko puna mo e mapa vaea. Tupuai, pisila loa, kuhene no whakamboka puna, whanau walu puna. Mono whangatoko toua, no tōlahi. Tupuai mo panga, kuia nau Saimoni, au Kilima. Whiuanga, o tōlahi. Sai, o hau hi whai, ki eiki a te rini, a tonga vare vare. Sai, ko whia whoki ke tawha a ke taha, o ko whatonga e pai ke lawe i. O kuhi ngai hau eiki a ngalu mo tutulu vei kune. Ngai hau a hawea tu ia te iho, mo se te one, koe onga tākoto ke te tahmi tungua, o hona tūwhiwhine. Pia mari hona tūwhiwhile ka whawhanua, o maua whawhanua ku mari mo kalo te hina, o kuini whehuhu a mata aho. No forever si iko se te one mauwhanga, ke whai e pui, hona tūwhiwhine, ka alua hawea ki ha te iho, o tūpuai a hawea vei kuni o kuiai, a ngalu mo tutulu vei kuni. Ko ia, o kumau e ateri ni a ango laini e ua pamore more koe ko halau pisi. E fi eiki e ni koe tatono pepe mo mo ni. Tupa ateri ni me loto whare vai a, tupa ateri ni me loto whare o hawea ki hati i homi tungua. Koe kauta maha i rana piai. Sai, ko toi whelawe ki he whamarolahi kai kawa pa senwaka, ko ki mara e koe ni koe whangatamai koe a Aterini. Fuafuare ti o tonga se ti ou, na ia i hoi kautau te hina koe ni e nau tame a ku ila koe kai kumai funga moho e whaa. Pa koe hiwa whakatarutarua he ti o tonga, o kumana koe ai hai hou e ke roto whare waea, koe talanoa e ke kai kumai funga moho e whaa. Toki hoko mai Aterini, o tā i sila, o whiau hi wike hei lala hoko hoko. I ngahi wike hei lala ka whaahau tu mowha, e he mosi kou la. Ma naka ope Aterini ke lawat ki ha whewa. Ka totoki pe ke puna mai mi ha pai ki ha oha, ko tangata tā ia o tonga kotoa i he mara ai oi musi. Hange koe na lau kia ta nguri anai. Ko urere mai pe ke whakakakato atu koe ni, ko mauta whaki kuna uloto, ke hoa si ayang he kwa ku ni ia ki nau tolu, koe ki nau si au sia. Na e, ulahi peta e kui Aterini he ki tamai. Kana e ulahi ni lau pisi mai ke te au mo koa, o pui whaiteria taimila. Kai ke ngalo e te au, talanoa maari na whai takamuri. Koe kauta te hina ko lina ke hea tupe e nau whahina whi o whani, o mauruta he loto koro, o mapa vai mo funga moho e wha. Aterini, mauta tau atu koe ni, ko aonga, o whanau, o whaise kau hini, tamaiki, e siaso kuripo, una hoko atu, a whaifatongia. Me a pake aroha hoko atu, a tā me a mo alofi ki hau, hoi tu e ngahi tu i mo eiki ngahi eiki. Rewa malanga katawati.
Pada ke family ko te hati ho. Kata aku ni pulang ni. Untuk bukan dia lagi. Oh, ada kerja. Terus buat apa kita punya tuan ini tahu yang bisa dihantar. Kalau Kore ke o whakatulou pe a moe whare tapu o tau hawhi ai he pongpong i whakawhawha koe. Whakatulou he ki he hou eiki ngā ruwe kune. Pea pe he whoki ki he pātere pea moe kau taki lotu ko toa pe. Kai tuko ki whainga maari e ko e ni ko tuku mai e whaiva ke whai ai haki i manatu merie ki he peki a. Pea kouku tuu he kou wakawakai ange ua houma a tāpe ai pongpongini. Kai whai ha whakafofonga me he whamiri o i witou. Te kai ke ulawe au ke he peki a kau ataki i pui pui tua ki he witou. Koe witou koe ne tangata eiki. Koe lawa mai mina tātā. Koe whine eiki. Koe moko puna ua e ne fuafua tangpā koe. I niwa toku tapu. O tupu ai whae e kaunanga koe. Ka nau nofo ova mai ke funga teisina. Moi otu mala. Ko ia ku fie whae e haki o ngongo, whekau aki mo kaunanga koe. I he warungo furu tupu, ne lava mai kaunanga koe ni mei tonga, o whakautua pe, i hoki whakautua anga. O awai ke ne mauhoa hangen ai lawe ki ai a seuri, mo tangata entertainment, i he fu meiri. Na he katakai holai whiwhine koe ni takai a mamane osi. Pia au nofo whiwhiri, nau pehe au he kake toi mau hoa. O ho vare pe, kua whai atu ne takatakai ki tonga. Pia whoki mai tala mai ka te au, ku toi mau hono hoa. Pa koe ku eke he pe, tangata me i whe, me funga maho wha, me funga whaua. Pia au tarange, tangane, koe tangata koe nahe koe whamiri i loa. Ai loto a niu. I maofanga. Inu kua lofa. Famili lotu. Famili maumea. Kau nau mo ui. Whaka aki mui pe. Pia maafaa mai hoku loto he ne tala mai. O mari moteri ni. Siasi. Tangata koe ni. Tangata o whai ni ho mau whamiri. O kei mo ui e whae taha sa lote. O hutokanga he ki nang e behe tamai o eiki koe. Sa pate whae kirisimasi. Ai tauhi ange ai tamai o eiki koe. Pau o whai pe iha te rini. Toi whika ulo aki. Ko ne tau toke he koe mau ika whakawhonua e ho mau koro. Mahalo whamore more ke he whamiri, mahana kai ke mei mate wawe tangatani. Ko me ea na e whai ko whakawaine pehe wike kotoa. Awe ki he tangata. Ko hui ko fie fia he ne tō onga mo ui, he ne ofa. I he fine mo tua ko eni, ka u maafo ko mau whamiri. Talama e sa alote. Datang e te rin sa lote. O na ke toe mari. Ka mo ulo e to o nga koe ni tang koe ni. Koe wawe taha ia. Ai toe mari. Te rini. Folau koe wos mahino. Ai feitu uia koe o ke folau ki ai. Tuku pe koa sa lote ke matoe takataka i pe maua toi kume toi taha tāme ai taha. Ke whai a ke whanonga. He koe oho whanonga pe nia oi mama ni ke whai e tau mari. Ko ia kou kore whamore more ke he whamiri. Mo ofa behe fine mo toa ko eni. He kai peke toi maari he koe marongo te rin koe whai taha pe nia. Nai whiri pe me whai toko taha. Ko ia o pehe ku whakamaro henga whaiva. He ngahi tokon ko toa pe. Ko whai ke hongo mātua ko eni. Ta pehe whoki. Ke ngahi kau ngā mea ko toa. O tōhulo i mata.
Ko hui koe ku wakai. Tōko lahi koe omi pe, koe hui koe o ngoi. Ai tangata koe no urunganga. Mo hui mo rea e filo. He koe me ena e toa tau ke te koe ni, koe hui koe rea e filo koe te rini. Te rini, o whalahi aka te koe mo e whanau me merpoane. O kai ke nau lava mai ko au be mai hoang malere mai. Ke whakawhawonga mai nau ofa kai te koe. Koe ngahi tokoni. Mo whaahia ho mau ki whamiri. Koe e whai e rere mai he pongpong koe ni. O whalahi at kai te koe. Rea ke toka i he nonga mo e whie maari e. O tua mafi tua au whātu. Come and stand in the front, yeah? Come to the front. Any of you on Facebook know I was a very close neighbour to Till. I moved into the area approximately 3.5 years ago. It was November, coming on Christmas. And I come home and see these bright lights on this balcony opposite me, Christmas lights, light up the whole building beside me. Anyway, I was playing some music and I DJ, mixing some music, this one time, and I hear this man. Oh, wow! Wait! Yeehaw! Out the top of his voice. Over my music. And I thought, who is this crazy man? Anyway, I set my music down. I walk out the balcony, I look up, and I see Billy and Lee. Hey, give me a wave. Yeah. Hey. In I go. Anyway, a few days went past and I come home from work one day and there's this 6-pack of coffee. You call it beer coffee, right? So we don't sell out. Yeah. Anyway, there's 6-pack of coffee on my balcony. I live on the ground floor, he's on the 3rd floor. I thought, he's put that there. Anyway, he came over here that night and said, did you get the coffee, Shane? Oh, that was you? Oh, thank you. Anyway, the time goes on. It's one Sunday morning, my day off. I wake up early this morning to this music. Boom, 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 boom. What's going on here? I look out my window, I see Tilly's garage door up, him sitting on a chair, just sitting there like that, listening to his music going out of the garage. And I'm talking like 7 o'clock on a Sunday morning. I thought, oh, the neighbours are going to love this. Anyway, time goes on, I thought I'd come over and introduce myself properly. And from that day on, I saw a big man, but a very lovable, happy, gentle giant as well. He showed that we had many times in his garage, getting coffee. And he said, Shane, what time is it? I said, 4 o'clock in the afternoon. He said, 5 o'clock, I go upstairs. Like, half hour, 1 hour. I said, okay. He said, yeah, and I cook the salates. Good man. He loves salates through and through. His garage was his favourite place, but he'd do anything to be with salate upstairs. And he always made sure, before she went to work, he put a good meal on the table for her, and also spent some time with her. And tasting on do something else too. You see people
moving in, moving out of our building or his building, next door, what have you. You see people having trouble with doing things. He was the first person. He'd get up out of his garage, he'd go and start carrying boxes up 3 flights of stairs for his neighbours moving in to help them. He taught me a lot of lessons in life as I taught him English. It was okay. But he taught me how to fish. But not just fish, catch an eel, or 2, or 3, with a hand line. But not only did he catch eels, this one day he caught 2 octopus as well. I've never seen anybody catch an octopus or eel on a hand line. He could see things in the water that we can't see. Another time, or many times, as our friendship grew, he called me at work 4 o'clock in the afternoon. He said, "Shane, what time are you coming home from work today?" I thought, "What, we're going to get on coffee?" I thought, "No, can't. Through the week, tell me, you know." Anyway, he said, 6 o'clock, tell you. He said, "Shane, don't cook when you get home. I cook some latte and dinner." Oh, very nice of him. But he's had quite a few times. No doubt he must have been listening for me to drive on the driveway. But within 10 minutes of me getting inside the door, I shout at my balcony. And he'd have a big bowl of curry for me. If anyone's tried his curry, they know what I'm talking about. That's good. Big curry. But anyway, so our friendship just got stronger and stronger over 3.5 years, and then we go into, lockdown 2 years ago. But the last lockdown, I think that's where the last lockdown, because I was locked down, I was, off work, because the gym's closed through lockdown, so all one off work last year from July to October. Telly and I were inseparable. Just Salate did night shift, and then come home, sleep, bed. He come down the garage, we're inseparable. No, 10 o'clock in the morning, 2 o'clock in the afternoon. I'd see the garage door up and go over and say, "Shane, coffee." It's 10 o'clock in the morning, it's going to be a long day. And yes, it turned out to be a long day those days. But then I said, "Telly, let's go fishing." Take him fishing. And that's the best thing that COVID brought to me, was that lockdown. But I got to spend every day with this guy, and it just didn't last long enough. Thank you. Jadi, bagaimana kita tahu ada mau pas kaos, kalau tak tahu tak boleh.
te ko whakatapu ni ke whare tapu e ki. A te whakatapu ke tangata ki pātere. Pehe whoki ki hau e ki oko. Taulo nuku mai e whare tapu e ki. Ko tangutu. Ko hau ma pe mo mau whanga. O ki kai peke asi e kolonga tata pau whakaongo atu ko tunga ane. Ke tuku mga hau whakafofonga. E tawha aki e mau whae. Kau pehe peke ke tuku hau whakafofonga e ane. Ko au. Ko e whae a te rini. Ko hoku me hiki tanga e kie. A whae a te rini. Ka koe ku manatu peria ka a te rini. Talu e mahu kei iki. Na a mau nofo whakataha pe. Poi ki whanau ko ni haa whewa. He kolonga tata. Pea koe whaiteri haanga i hau a te rini. Mo ene whanga whae tangata me he kolonga tata. Pea koe e makui. Koe tangata eiki a mi fotuna. Na e whakamawhala ha o whakamawhala lotu katolika. Koe makui ia. Tangata, koe makui whewhine. Koe tu whewhine ia tu he toka i hawhewa. Pea koe whangamoko puna maua o tu he toka. Ko atu e ku o whalahi heni. Ki he mawhanga au mahoma. O whalahi ka ki mautolu he hoa koe ni. Ko e tau whakatahataha heni. Ko e tau whakataha i he pule maa oni ai ki o whai maa e tunga ane koe ni. Neongo o ki kai totonu mo au ke utu he kua utu a ka aterini. Ka koe fie whakafofonga i atu pe kolonga tata. Ko e ku manatu meria ka aterini. Ko tangata anga lelei. Mata mali e taimi koto. Ne taimi lahi nei kai ke maulau. Ko e ta mau mehi ki ta. Ka nā mahu pu i hai hange pe hama. Whaiteri haanga. I he mau hoa a te rini. Pe au mawhetau laki. Mau i au ki Brisbane o mawhaka o stawa i hitunga ane. Pe a whaipe inu wai ne huangi whare. Tu whewhine. Kai ka haku amanaki. Te ta whakataha e nea. Ko lea anga rewa ki ai. Ia pehe mai. Ka pānai ilo kei heni na maha umoloti. Ko pe atu koho ia. Pea whai atu e matala noa. Pea pehe atu ka atelini. Atelini. Tapu pe mo koe ko tunga ane koe. Koe hanai o whai e whewhine ia koe. Ko hanai whire e koe e whewhine. Pe he rewa a te rini ka te au. Tu whewhine. Neongo e ku matapalaku. Ka na e lea e ku ki tā. Na e awhea loto salo te ia te au. Whawhetai ke eiki. Salo te ai tauhi. Ho ofa mo o tau he tunga ane koe. O au ki ngata anga. I kai ke ai au whakamalo. Kia te koe. Ka koho ofa. O tau he a te rini. O au ki. Mau me niti whakaosi ene mo. Mau whakamalo ai kia te koe. Me family kono koto. I he ofa mo tau hina ake whaatu. Atu e ku ofa heni kia te koe a te rini. Whalau a pia te mua o whalau. Atu e ku ofa. Poi whangatua ane. Pehe, ke family ki he o tutonga. Ho nau mafu, o kutuku pehe ni e ahoni. O whalahi mai a wheleti. Ka uma ana pone one. O whamai a suliana ka uma monalita. Pehe ka visi minusiro. O atu whakataha ia e ahoni mo mau ofa ki a te koe. Malo mo a te line fua ka venga.
Mo e ofa ki he family o salo te kau mai family o tapa. Ma ofa la hiat ki a te koe. Ma lo au pito. Fia peho maula toe ma whanongo ki ngai tala lo. Mo e ngai manatu me li e ahon. Whekau aki mo koe. Fia i peho maula toe. I he ngā wele lei. Ngā we maonga. A ke whai. Ata e whawhita i whamalo. Mo e ofa lahi ka te motolo no ko te kotoa. Mo si ofa ki a te lini. Malo au pito. Bege u whatulo watu. E a tu bege u awa watu e ngai whatapu o whai me mwani. Tapu ka makeke a pātere. Ma o wiki mo tolu ko toa peo mo tauronu ku he malumalu e whare koini ko wiko e. Tau kete koini. Whakatata i tau tolu. Tunga peki taim no ko ni ke u wharea peki a whaiwa. Ke whaipea ki manatu meri e. Maari e au pita ngahi manatu meri e u tau whanau ki ai. Aku koe manatu meri e ku toka ngau ki u lawe ki ai. Ma feo hi pe mo tau kete koe ni toki vete pehe ahoni. Hange koe talalo tona e. Tak situ atu e anga e mautuku au mai pe i hapai me fuonia ne lawe i pe pātere. Koe familia ni na nau fotu ai sesi katolika Roma i hafela. Ko tupu ko e hange ko lawe ai talaroto na te ko si ko mau kui me futuna. Ko ka tamana nau bau. Fo aponga te lo sanere. Ke tuku au mai ai e family mo e hao mai e mauna e hola mai e motuani ke nai kumi holo ke whapongi e pauna nau whai o si hao toi haa whewa o mautupa i koini ka koia ko toi lawe atu peke ta whaako ia ko hi ke whamala ala ngai ka koni ke ngai talaloto ko whai hao fofa au pita ngai talaloto Kano ke ai me he bua puhi au mai taruang ko wakatau mai ka koe kulawe ke he ufoki mua ke ki manatu meri e ko hi ko si i mo no ai taimi ko toko taha ko ni ko ne whae teri hae tangata iki pea ko ki mea maho inga ko toa pehe family na ki vai inga beto ko wani ai. Na era ba taha ia ta ofi. Kana i kai ke unua hakulo to na i kai ke u mau halo to le reipe. I he ne ti pinga mo ne to nga. Pe fai ma fe ohi. O se ate mantua ke fai pe ne pau. Pe ha umai ke to unga kuma whakatou i he whonuani. Nei whai pē ai wā ofi. Ka nei ai pē ai whai ngā mea nei tuku loto. Ko uhi koe whakakaukau, ko uhi koe tō onga, nei whai he tau ke te koe. Mea ko toa pē, o mau inga he whamiri ka uma ai. Ka inga,
Nai ki whai te riha pe toko wani. Anau pehe loto pe, ai pe aho, te tau te ai ai. Kainga, koe manatu meri e ia ko umau. Lahi e umea ke whai kia e talanu ha. Ui ke ua ko Mariu. Ria atu ke ki whatongia ki Amerika. Uta ange kau pea. O te rini ane ui kore mahaki. Kane, o atu sio ki ai. Koe hae mea ukoko, bete kutala mai. Kai ke, koe pōpōa ki koe a te rini nai pehe. Ine whakamatala. Tanki ake ua fuoloa. Tanki ake saipe, ka ua fuoloa. Whai e mau whetu ko aki pe a whoki mai. Koe waka ia, waka koe tau mai peki he ni whetong waka au ki Puspeni. Hawa tō mui. Hawa tō mui i he waka. Koe te mau sea ako e ato naki ko ia. Au tā mai reo ka sālo te maha ko whenga maare ni ki wau. Nau tau mua ke waru ki Puspeni. Tau whenga mai mo whamiri ke mau mai o mau pekia he. Ka lawa e hao o sio ki ai. Ka kou tarangi kia mau e te mo whai waka mai kau tangata na mau wahia ki ai. Kau sohifo ki ai. Koe taimia na e uongo i ai. Ue te palopare ma wani he mo ui. Tatari pe te kouan. Ke whoki mai. Ke ui ke vete. Ai fo i palopare ma koe ni na e tukuloto i talu me tuai. O ui kai kia palopare mai a ke pehegu ma mai ke whai hangai. Ka ka uhina ea e pe whai na loto. Mahalo koe tu wau mai me futunahe na whapoange misnare. Na ea e pe whai na loto. Na e tuku ia ki maua. Hua ore angi ki ai. Masi. Na tāre a ke aruange. Koinu ki hau koto koto heni. Tuke talo. Ko rea pena e ongo hake. Umu atu. Kau toki alu atu. Ko manatu meri e ia kainga. Na toki vete pe. He ahoni. Kia te au. Ua mu tau tete koe. Toa. O mare atu ka pamne a to no e fai whataungia. Tue u whanga atu. E lotu rere na e omi he tau. Kui me futuna tau whatu uai i motu i foi one koe. Blahe uni mea ki whai kia tā noa kau whanau no be. Kau hi koe taimi. Koi au ku ata e popo ki tala monu. Kau tangata. Malo. Kulawe koe taru e. Malo loa taua koe ni mo whakaongo sia pe. Mo kau pe he whawhi ao he po kotoa. Taimi kotoa. Kau whamalo atu aki motoa. Malo atu ke u motua. Ke mau e taimi lelei. Whai ai whangi whatongia. O lawa. Malo ki a sisi. Malo au pika. Malo e si whai whatongia. O hi koe tako ua koe ni. Lewerewa e malanga te tau atu.
mai, me alo me la mari e ma oni oni. Me a koe kalasia tau eiki ko se Jesu Kristo. Mai ofa e o tua koe mai, whiohi mo lau mari e ma oni oni. Tau ane ke nau a fia e ting motolo no kotoa. Kore be finga mari ko ni ke mo kilalo. Whanavoa e o kālafi. Kore be ke o whakatpe whakatapna kamata ke e tau tot whawhetai koe ngā koe mohoi a te rini e taim na tau whiohi ai. E tā moau ke whakakoato e pio ka alafi o a te rini. Ki mua ke whakakoato e whatongiani o roto pē ke whakakoato au o e kui whiwhine ko a te rini, ko la atu, whatai roto a niu, tupu e motu a tangata, ko tupu au, e te motu a whiwhine. Ulau ifo e pio ka alafi, ume me osipe, ume e kuru aseni, hono whakahoko, e ongo whamiri. Ka neongo ia, te ulau pe, ke mahino, ai tukuanga e toko ua koen. E aho tātaha, e pereri, o e wāwhi o wā, ko e pongpong monite, na e tatau mai ai si aderini tonga loto āniu tōna tā. Ka ne mui mui i e hala o e kolosi i kāreware ki a Sesu. Ki ene pekia, mo ene toi tuu. Ko e kamata anga eni o e aho, i he wike topu tapu, o e mamahi, aho tau eiki huhui ko Jesu Kristo. Nai tupu a te rini, i he o mātua, ko tonga varevare, toto āniu hauma, mo maufanga. Ko ene pekia, pea mo Maria Nive, Tonata, o Haafewa, homa kirikao, kune pekia. Ko e whika tolu a te rini, i e whanau e toko tāta. A e koe lahi taha, ko sione fuka Tonata, kune Amerika. Whika ua, ko tau tai tiuni alo to aniu, i Amerika. Pea ko whika tolu eni, e pekia, ko tau iheni ai, he aho ni. Whika whaa, ko vista asio to aniu Tonata, manu o kune inu sila. Whika nima ko Fred lo to aniu Tonata, whika ano ko Napoleone lo to aniu Tonata. Whika fitu ko Mona Lisa lo to aniu Tonata tau fo'ou. Whika walu ko Erikena, pia whika hiwa ko Elone, pia whika ngofulu a Suriana. Pia ko e sisi taha, ko Satio, Matakayongo, una vitonga ko toa pe. Nai whaarei a te rini, tonga lo toa niu, tona tā e aho hiwa, o siulai, e tā hiwa nono. Ko e kakato eni, hono tau ni mangofulu maani ma, mo e mahina hiwa. Nane ako pehera toi pureanga whasi mo e awhi, e a hoko tai peke ne ngā aue, whakapureanga. I ngā hipotu ngā aue ke he kehe pei tonga. I ngā i tau lahi. Nene tokoni, i ngā welanga whailotu o Maria tupu i mākulata, o mauwhanga. Ko hono mana ko, ko e tā mea rea. Pena e hoko ko e tangata tā mea,
tā mea rea i he whakotu o e kalapu mosimosi. O ku iloa foki ai kalapuni i tā mea rea mohiwa kakala. Aia nai toki whetaulaku a Salote pe mo terini ro tonga koe e ne kei tā mea o tu usia e Salote e ta reni tiko terini. Pea tau whirewa ne tā mea ka hiki whanua ma terini ki whanuani, Nai mau hoa e pe kia ke Salote wao kakala tonata o kapa wao. Nai e na ki whanau e toko whaa, aia koe lahi taha ko monarisa tsiuni a tonata. Whika ua ko petelo sa nere tonata. Whika tolu ko te rin tonata. Ke sisi taha ko tsiuni a tonata. O whailoa foki e pe kia koe pare mia, i hono tāreni ti, mo ne ngai toonga ko toa pe. I he ofa ka inga, whakapapa, whewei tokai aki. Mo e tauhi wā. Ko ene mo ui pe hono hoa o whaanga. Mo ena ki whanau, kai pehe ki hono kainga lotu, ai siasi ne oski a verenga, ai ene mo ui e he ngahi polokalama ko toa pe. I kai ngalo foki, hono ki manako ai tautai. E whakatofu, e ngai kaunga api, mo e maheni, he ki whaangota. Ko e tā uo, pe auhu ki he uitou, mo e ki whanau paia. Kai pehe ki whamiri, maheni, mo e siasi. Taha e tāre hiti fisi mua, ne whakateunga ake pekiani, i re o maarie o e filo ki tā. Pe toi amuange, i e hiwa foki. Io, he koe api e, o kutala koe hiwa pe, mo i whawhawhitai, ki he alofi o hau. Si ihu se pāniti, tamai, toko ua, pe mo i tonga ane a te rini, tonga, loto aniu, tonata. Mo mua atu, he koe halaku o papa. Toka i whi maarie, mo i merino o Kristo, ka tau toki, whetau laki, ki o tau api mahu. O whalai atu, malo apitu. Whanongo pe i e ngā hi manatu merie. Pea ku hange kua ke i e hou e kini. I he funga maa wha, funga whaua, kolonga tata. Kai mo ngā loa, koe haua ni he halatāwha. Koe haua nu alofa. Mau toki whakateunga ki pe mea rea, mo ngahi teunga ko heni, ka koe na kai ke uhinga e haua e na kai ke hamau api. Koe whakatamai ki me. Mea e ua ko manatu, ke motuani. O whonga mari, hono ki urunganga, ni whakalongolongo. Fia e whainga mari e, whamawai pa moe, toko ua koe. Mau tutupu hake pe, ilo pe e whaiva. Kai toki whaiva pe ki mui kana e haua. Rini, o whamai a patere ita, kolopatanga. Ako fia i whenga maari e kune tuku mai. Ki tau whamawai mo koe, hoa koe. Koe a si kainga loto. Tamo moiha ke e misa ko eni,
o whanongo hake ne whai lawe ki a pete loa sanere mahalo ka hola mai me i futuna ki hawhema ka koe aho ni koe aho whamanatu e ni o sangato pete loa sanere koe maritine pea ko whiwhia ta whai mea e misa na hou whaki ka te whai e misa o sangato pete loa sanere aho wabalu o epeleli. Tau kore ki he maani oni koeni, koe fuafua maani oni eni o perero sanere me faranse, e kautaha maria, fuafua misiona ne whikau i mai ki tonga, pea kaiketari, whanonga ki eu, ki uvea, pa te whoki mai. Koe fuafua maani onieni tokua o kutala i he tohi, a si he tohi i historia o Oceania, kaua e Australia. Fuafua maani oni whaere i Australia ko Mary McKillop. Mary McKillop. Ka koe muaki ko Peteloa Sanere, tamu moi hake. Ka mlanga ko eni, he te lotu, loto e ka maani. O mea gea ki o runga, mata e tau. E tamai, nā ke uia sangato Peteloa Sanere, ke ne ngā aue ma ho siasi. Pea ke whakeange ki a teia e kalauni o e pekia maretire. Watawange koe mau kātoanga he pekia mo e toi tuku a Kristo. Te ke taria ai hou e ki koeni, ko te rini tōnata, roto a niu. Pea ngāhi ai ki mau tōru, ke mau hoko, ko e whakamohoni tōnunga ki he mohui. Nā ne omai, e kune a whio mo pūre he mo koe. Pea mo e lau maari e maani oni, ko e kotua e taha o tae ngata e a tae ngata. Amen. Ne lalu ta whanongoa e kua kola. Ko hono uluaki o e wholofola, ko e tohi poto wahe tolu. Ka koe lau maalie o e kakai anga tonu, o kunau i he nima o e otua. Pea he ikai ha whakamamahi e lava o ala kia te kinau tolu. Koe wekai ai whakasesele na nau hā mai o hange o kunau mate. Pea ko e nau mawahe atu o kuhā o hange ha whakatamaki. Mo e nau alu atu mea te ki tau tolu o kuhange ha whakaau hā. Ka o kunau nonga ki nau tolu. Ka pau na nawa usia hatau tea, o hange koe wakai ai kakai, ka ko e nau amanaki na e mohu i he moui taengata. Ko ho nau mamahi na e maa ka e whonu mahua hua ho nau tapuaki. Ko hanga he otua o sivi i ki nau tolu. Mo whakapapaui e nau tāu ke nau kau whakataha mo ia.
Koe o tua, kua ne sivi ki nao tolu. O hange, ko hakoula he ngoto umu. Motari ki nao tolu. O hange, ko hawhei lau lau tutu. Pea ka hoko mai a ene a ahi, te nao whe tapatapa aki. Mohu hulu, o hange, koe mo fisi fisi, o e kakaha ai a whi. Te nao whai whakamau, he ngahi pure anga, mo pure he kakai. Pea koe eiki, e hoko, ko honau tui o tae ngata. Ka koki nau tolu o ku whalala ki a te ia. E mahino ki a te ki nau tolu ai mo oni. Koki nau tolu o ku whai tōnunga. Te nau mo ui whakataha mo ia he ofa. Pea koe ka lāsia mo manawa ofa. O ku tatari mai ke te ki nau tolu kua ne whili. Koe wholofola tonuia ai eiki. Same whangofulu mātaha. Tari, ko hoku lau marie o ku whia inua ki he otua. Hange koe hohori o haina te, ki he vai o ku tawhe maari e. O ku pehe mo hohori hoku lau maari e, ki a te koe e hoku o tua. O ku whia inua hoku lau maari e ki he otua. Koe otua koe, ko eku mo ui. Ko a whenai te utoki lawai o hu atu o mamata ki ho fofonga o e otua. Foaki mai a ho o mama mo ho mo oni. Pa ke nau hanga o tataki ki mau tolu. Tuku ke mau hanga o omi au ki mau tolu ki ho mo unga tapu. Ki he feitu o ku ke awhio ai. Pea te uhau lewa ke olita o e otua,
Koe o tua, ko hoku fia anga, ko hoku huhui, te whakamalo ki a te ia a ki e hapai, e o tua, ko hoku o tua. Koe tohi o noua, tau tolu pongpongini, tohi a whakaha, wahe tawha. O kuihe me ani, ai kātaki ai kakai lotu. A ki nau tolu, o ku tauhi ai ngahi tu uni, ai o tua, moe tui ke a Jesu. Pene uongo I hare o me he langi, nai pehe mai, tohi, hirieni, o monu ia e pekia, o ku pekia I he iki. Pea o ku wholofola ai lau maarie io, koe uhi te nau malolo, mi he nau ngahi whakaongo siya. Pe koe nau ngahi ngāwe te nau mui atu. Mō ki nau tolu. Koe wholwhola tonu ia a eki. Mō mea ki olunga, toka teu, te ngong le rei. Ko tau api mo ni o ku I he wan. Pe koe riwa ki mai a Jesu Kristo. Aia o ku tau whaka a naua ki ai. E haere mai me I he wani ke whakahauwhi ki tau tolu. Awange ke a fiering mo tolu ai eke. Oe kongai ni me ongong lele I tō puta puna e toi e sione. Nā te hāpe a Jesu ki he ne kawako he matano o ano ko taipili o. Nā nofo taha I a Simone Peter mo tō masi mahanga mo nā Daniela ko tangata me kena kāreri. Mo yongo tau te hina ko se misi mo sione, ongo foha o se peti. Mo to e toko ua ke he kawako a Jesu. Te a whai ko pehe hake e Peter. Ko au, te alu o tō tai. Pea nau pehe ange kātoa ki ai. Ta uo pe. Pea nau he kawaka rewa o. Ka nai ahoia e nau tō tai pea halaha nau mea e mao. Pea mamaha ke ahoia ta ko Jesu o kutu mai he mata no. Ka nai kai ke whakatonga I he kauako ko ia. Pea ne eke mai kia te ki nau tōru. Nā e mau ha mea tamaiki. Pea nau pehe ange hala ata. Pea ne tarange lewa kia te ki nau tōru.
au e kupenga ki he to matau o e waka. Kai mau ha mo wika. Pena au lewa e kupenga, pena fiu hono toho mai e kupenga i he lahi a ika na e mau. E bea nge kia pita e toa taha na e ofa taha ia se su he ne kauako ta koe e iki. Pea koe ne pehepe koe e iki ia. Pea toi tui lewa e pita hono ko te na ane vete kai whaia e ne ngā ue pea ni hopo ai ki ano. Koe ofa pe e nima ngofuru nai ai mamao e waka mei uta. Pena e nofo ai pe ai kauako ko e i waka o toho ai kupenga. Pena u hake atu lewa ki uta. Tā ko tuku hake ki ai hama. Pea koe tafu ai mo haafi. Pea o kutunu ai ka. Pea tarange se su ki he kauako. O mai haika me he mea nā mou mau. Pea to he ka rewa apita ki he waka o toho mai ai kupenga ki uta. Nā ia e mata ika e te au ni mangofuru mā tolu. Ka nai kai ke mahai ai kupenga. Pea pehe ange rewa e se su ke te kinau tolu mo womi o kai. Nai kai hataha he kauako tene lava o to eke ange pe ko hai ia. He nae mahino ke te kinau tolu ko eiki. Pea to mai rewa e se su ai maa o ne wahe atu ke te kinau tolu. Pea pehe mo ika. Ko hono tuo tolu ia e ha a se su i ene kauako hiri ene toe tuu. Nai ose nau kai, pea pehe ange rewa se su kia Simone Pita. Simone foha o sione. O kulahi i ange ko aho ofa ia te au i hono toe koe ni. Pe talange e Pita io eiki o kuke ilo pe e ku ofa ia te koe. Pea Pita uhi e ku whangasipi. Ko se su ange ia. Pe to eke tu o ua e se su e Simone foha o sione. O kuke ofa koa ia te au. Io eiki ko Pita ange ia. O kuke ilo ipe e ku ofa ia te koe. Pea to e peange se su tauhi e ku whangasipi. Pea to eke ange se su ko hono tuo tolu weni. E Simone foha o sione. O kuke ofa koa ia te au. Pea mamahi e loto o Pita i hono eke tuo tolu ange se su. Pe o kune o whai. Pea ne pehe ange eiki o kuke ilo i e koe ai me a kotoa me. O kuke ilo i pe e ku ofa ia te koe. Pea te talange pe se su whawhanga e ku whangasipi. O kou whakapapau i atu, nā mou kei talawo, nā mou whaatu hake o. Ki a wheitu pe, nā mou whie o ki ai. Ka oku mouka, ka oka mouka mātua. Pea te mou hiki hake ho mou ni mā, ke hai e hakakai kehe, ka nau toki taki atu ki mou tolu, ki ha wheitu e kai te mou whie o ki ai. Ko e lau ko ia a sesu ke mahino ki a Pita a e anga a ene mate e whai ko hono whakalangi langi i e otua. Peto ki pehe ange rewa e sesu ki ai mui mai ki a te au. O e ngong le leitonu ia o e eike. Alo ko lave pei he ki puklete o ku mou mao o ku o kai ko patere ita o asia i ko fada ita kana e toki fatu pake pe ene omi ke te au ke u
mahana ne toki ilo ai maututupu hake ne ngo pe ko itami hapai ka ko te hapai be moau ka ko maheni ang yao ta mo te rini ko fi ai fega mari e ko eni une o mai a te rini o kai ke wanga o ilo i Mario a te rini e uhinga hono hingoa o hinga a te rini o koe o pai koe mate rini koe hingoa i e ta koe to o be koe a te rini koe hingoa o ku ke i he ngai whanua pe koe hau kwa me i whe hange pe ko mo ke i e wheitu o ku me a mai me ai ko hingoa to kua ko hau me si amane tala falanse ko hingoa ko hau me falanse ta tala he ngahi fonua ko he lea faka Spanish ko hau me South America mga fetu ke Europe Adeline o ku ui bea ko atere ko Europe ko feka aki mo atere ka ko hingoa o ku lahi no ngahi hange ko COVID no ngahi variant ngahi faka hingoa ke Adeline ka kono uhinga noble ho eiki uhinga ya hingoa mahino pena e whakahingoa agi hatahana e ho eiki pe ko hau me hatui ka koe uhinga ya hingoa koe ho eiki noble e anga whakatoa ki lalo pe anga whakaho eiki pe ai tamai o eiki koe. Sia kono ki urunganga. Kai ko hatama na fu pau fe hange ko faiva he taimi koe. Tama pena yang alele fa pito no urunganga. Le fonga mari mi taimi ko to. Fe lau ko ne hau mi ha pai mi kolonga tata. Nyanga pe ku na kai ke tau anga waka kana ni taula pe kana na fia pe. Pa whawhena i so ku kainga ko whanong hake pe i hono tala to kua ke ui koe pale mia ka ngoni pe ia i malae o i musika ka hono ulu nganga it has a noble manner tamai i ki koe wanga whakaho e ki pe ko ngā tohi loa na ko speri na fili e patere ita ke malanga ai ko lau pe ko wakaya pe mahana mo osi mohe mo to luia ka mahalo na fili pe to hi mahalo ko hi ko ne hau me motu fe ka aki pe mo e to tai se su mo ne tau ako au no fo pe o sio atu pe mo au ki moto ka mo ni au pito e tala famili ko eni ko famili pe eni na tu uai e lot katolika i hafeva bana i famili ko eni mahal be o ke tu be ka mahal ke tu ate mahal ha ka niu a na fagalele e lotu ka ko kamata famili ko eni wai pe ko ilo pe fa hinga na mawako fa ta pe tonga o ko hena nita ko ilo la be ilo pe na autor o fe tataki ho mo whakakau ki he fui whehui e tolu. Whai e se sū ki a pita. Ka koe o whelawe i e whehui e tolu koe ni. O koe ne whelawe i pe mo e fui ahi e tolu. Ne whai e se tane ka se sū. Na ege ange uluaki niriwe makako e ma hukse kai a foki o se a fango fulu ene lotu he toa fa pa ko ai i uluaki e sensetane fika aki tamo e ma ai au fika aki tamo e mea ke frafe marie aki e kakano ai koe fofua ahi o whikau aki mo e le volo whakatakano. Kanene ahi i ai a sesu. Kene pakuisi no sesu ono kakano. Tenai kai kene lava o maku.
Ko ne ai hono oa e se tane, na ne whari ari e ngahi whakaofo ofa. Pea ne tarange, ka puno mai te ke mao. Ko e le volo lewa ko ia o kuto e ki ia atu ki he loloto, o whika aki a pa mo e atamai. Tau konsenisi. Ko e mea ne whinga se tane, uruaki ke ne mau hono kakano. Ua ke ne mau hono konsenisi. O e tamsi o tua. Pena i kai, ke ne i kuna. Pea i hene foi ai whaka osi. Nane tarange ke atola si o mai ia teia. Ko ene whinga ia ki hono mafu, e hono lau maari e. Kene mau, ai mafu ofa, ai lau maari e o sesu. Pena ikai. Oku ai i pehe i kotoa ki tautolu. Ko uraki ai oku whaingofu ataha, ha whahinga ai pe whekau aki ta mo tau kakano. Our 5 senses. Mata, nema. Tau 5 senses ko ai. Oku ai ki tautolu o tau kakano. Ma upe. Pako ai oku whaingofu ataha. Tau te whinga mau bea se tane, ke ne mau ho konseni si ho atamai, ho whakakau-kau. Pea oku ne vilitaki mau be, he ka more ho lau maari e ki ai, ko tai au ngā ia. Io, na ai i pehe i a pita. Pita ko kona ki alholo mo se su uruaki. Ongo e pita, oi au e lo i au he na e toi pe. Pena ne ongo e oku, hange oku e whehu i ko e ni oku whaaki mai ki hono sino. Hono ongo, e ilo e kakai, whakakano e ne sio, e ne whanongo. Pena i kai ki o ilo e au a sesu. Te kai a tutu oua. Oku kamata ke hiki hake rewa, o kai koe kakano pe o pitane, o kai ke te mābe, ka maro ni hono atamai, ko nofo i hono konsenisi, e whai pea i lo i au. Pane to yanga pe o whaka ikai i tu oua. Tak hono tu o tolu, na e more au pito ai pe, a hono mafu, hono loto, hono lau marie. Wau pe se o kaunga whanonga, o kai ko pita pe. O wau pe ko ki tau tolu hinga hitai meni i, o ku tau o sto o toa pe. I re volo e tolu ko eni e ai. Le volo e tolu e ai. Te tū mai e ki o ne hāmai ka wākonga, nau nofo i he whare tata puni. Pene ha mai o ne pehe mai ka tiki nau tō, peace be to you. Mo mau ai merino. Koe mea o whai ai ne tō tuu, o kune hao mo e merino, lau mario e merino. Tu o tolu, e ne pehe mai, rea pehe mai i he ka wākonga. Ta mo maria nau whae i he whare ko eni. Uruaki, o ku ongo i, o ku nau tari. Ai merino i o nau sino. Lea tu oua mai o me merino o ku nau ilo, o ku toi loloto ange, ai viritaki ai merino e toi tu ke nofo i o nau konsenisi. Na kono tuotolu, ku nau ilo, ku nau whihala ki kotoa, ki mua e ne pekia, lolotonga e ne pekia, ku eni ku omi e iwi whakato e tu, ku whai e whakalelei. Ko kakato e whakalelei, ne ongo pena i ai mo pita. Ne ongo na ne whasi tua i tua tolu, he le volo e tolu. Ka koe merino e te tu uko, omi ke ki nau tolu. Ka nau ongo i lewa, oi au e ko to e whakahauwhi.
ho mau mari aku lau mari whakamapau ia e pita ko whakamore more o tau ki whanonga ia bea ngahi aho o e whahai tau e te tuu o e whakamanatu mai bea e te ki tau tolu he ako en ai mea o whako eni o e te tuu o ku whalelei whamore more ki tau tolu he iki mahalo pena ia i haa hanga hihia e tamayo e kiko en. Mahal bena iai hao ngā hihia ki he tamayo e kiko en. Ka koe pōre koe whakarere i he le molo e tōru ke malawa kai kakato. O kai koe whaka ape whakakakano be e tau i he ni. O kai koe tau whahaha be. O kai koe ai pe ke uhi ke ilo i hoto a tamayo to konsenisi o nau alu o whi ilo aki. Hikai. Koe pole ko e ni pe o ku ke omi. Ho lau marie, ake ho ofa, ake ho lau marie, ake kotoa. Ho lau marie, a tamai mo sino. Mai tamai o eiki koe. E koe ia ko spere a koe ni, e whehu iange e pita, koe toi tu o tolu pe. Whehu iange se su. O se nau breakfast he matatahi koe ni, kolonga tata, e ke angrewa e sesu. Sa alote, ke ofa mooni e te au. Au hepe koe, tahai whakaukau koe, lea ina te rini ki hono hoa. Peo ke ofa mooni e te au. Te lape ke tari he le volo, whakakakano. Ka aku te eke atu, whamanatu maupe, oku tolu e le volo. E viri taki pea e whehu i ka o lewa, kua ke io mai, me o kakano, me o sino, ata mai, na mo lau mari. Kua e whehu i ia. Me o ke ofa mooni e te au. Ko ilo beo ue ai e ngai whanau, whai hono o wheina, ka koe whehu i au whai mai e ho eiki. Pe koe pare e mia, ka ngā au pe koe ho eiki, he koe uhinga i a hingoa. A te rini. Noble man. Ho eiki. Unge whehu mai ka tau tolu. Pe ko hau. Ho ofa. Where volo kui ai ho ofa kia te ia. Ko tui koe aha ko eni, ngahi whaak mo uina e whai e he kau maoni o ni, o koe be kau maoni o ni, aku teke tohia he tohi historia. Maha pena koe be mo kau maoni o ni, aku nau os lue holo pe, anga nau mo ui i loto whaleni. Ka koe mo ui e kau maoni o ni, ma tu unga be maoni o ni ia i he lama ke mo ui, fuaki, aki, ai kotoa. Ko mo ui i he sino, na mo e atamai, na mo e lau maari. Tau omi o momoi hake e tamai o eiki ko eni ki he o tua o wha, whatawangi ke tamu moi akia ke ai kotoa ho tau sino, atamai, mo e lau maari. He ko he mata i koloa o ku tau heni ai, o ku tau omi ai, pe koe matai koloa o ku ne omai ai ki tau tolu ki he whare tapuni, koe mo ui o ku ikai ke to e ngata. Koe mo ui o ku whakaotua. Pe koe mo ui no fiefia o ku eternity. Pe ku kai mo ui maa pe whaingofua ke te kore. Ka o ku mauia aki he lotu. Mo e ngā aue, ake a to sino, a tamai, mo e lau maari. Whatawange, tau lotu au whai. O manaki pe, lau maari o e tōtuku, ke taria mua, e mafi. Kau ngā whanonga koena ki tau tolu, si ate rini. Ke mo ui koe a o eternity, ke whaine si whakautua, e wā whai tamai mo e alo, mo lau maari e maani oni.
Au tui nai pe kia, me te tu a se su me i he mate. Te toi pe he me, mo ki tau. Mo ki nau tolu, o nau pe kia, mo tui kia te ia. Ko o tua tene omi ki nau tolu, ke nau kau whataha mo se su. Tau fua ki atu lewa e tau ngā hiko re hufaki. Mo e loto maku, e tau tui ki a te ia. Whakatauange ko tau tuanga ane, tā mai, toko ua, ko Atelini tonga tonata, tene mao ai pale, ko pale mesi ki a teki nau tolu, o ku nau puke puke ho folo fola. O ku mau ko leeni i he tui. Whakatauange eiki. Koe marohe to tu tai riua. Koe mate ki e mou i tangata. O mau kore i e tui. Eiki, whātauange, ho se wāniti a teri, tēnei inasi wataha moho kau maa ni oni, ai whiawhia, pāma, mo nonga, ho langlangi i hoa whianga. O ku mau koleni i e tui. Eiki e, whatawange ko ki mau tolu o ku mau tengihia, ai pekia ho mau tokotahani, te mau mausia, e kalasia whakanonga, ho ofa. Ho mau koren, i e tui. Eiki e, te mai mai e mau koreni. Watawange eiki, ko ho palo mesi, tene whamalohi e mautui. Ke mau mo ui, mo siofi ai pē ai aho. E toku whakatahataha ia ki mau tolu i he wani. O mau kore i he tui. Eiki e, te mai mai e mau koreni. E tamai o e whakanonga kotoa pē, o ke tuku mai a ho māma, ki he whapōpō uri, i he awhio anga, mo e malo i ho alo, ko ene pe kia mo ene toi tuku, ko ene whaaki mai ki a teki mau tolu, ke mau i kuna i ai mate. O ngona e mau ngahi tautapa, ko hi ko ho mau tokataha ko eni, o feina ko Atelini, ia Kristo ko mau amanaki anga o taingata pea taingata. Amen.
Ki tau lotu. E o tua maafi, talitali le yang e mua e mea ofa mau momo i atu, ke whakalangilangi i o sangato o petelo sanele i hono aho, la mo wha mole mole i mo talitali le iai si aterini tō nata, e tawange ko e mau whaifatongia, he misteri o e pekia ai eiki, te mau whaitaki ai ki he ofa o ku mau kātonga i. O ku mau kore eni o hu whangabe a Kristo ko alo ka koho mau eiki. Awange kia whiering mau tolo ai eiki. Ki hake o mauloto. E ta o whea, ha whakawheta i ki e eiki,
ko ho tau o tua. E tamai mafi mo o tua mo ui, mau whai re mau ai pe me feitu u kotoa pe. Ke mau whai hawha malo ki he awhiona, ko Jesu Kristo ka ko mau eiki, ko ho mareti re mani oni, ko Pedro sanere, na ne whai taki ki a Kristo, mo fuaki e ne mo ui ki e langi ho hua wha. Ko ene pekia o ku whakahai ho mawhai, a ene huhulu mai i ho mau na tūla vai. O ku ke whiri maupe ai vai, pea ke whakakaukaua i ki nau tolu, he whakamooni ki a te koe. Ko ia, Jesu Kristo ko mau eiki, pea ko ia i he mau whia mau waipe, o mahua i mamani e hiva e kau angelo o e langi i e mau hiva ho wikia ho langi mau waipe o pehe. Ko koe pe ai fungani maano ni ko koe pe foka tu kuanga maano ni fuape na ko yang mau tapa ke ni ai ke te koe ke a fei tau lalo nga maano ni angi mua nga hi mea whani ak pe ai via lau maari maano ni ko i kai hoko ia ko sino mo tata a mau eiki ko Jesu Kristo ko koe mea toko ni whaka lau maari e foki a mau tolu i amana ke ne tu kuange e ia ke pe ki ana ne to oia e pane o ne whakawhetai pene toki pakpaki le watu whaki ke ne kaua ko ngā mo ne pehe mo to eni, mo kai kato ai, ko hoku sino eni, ai ai tukuange, ko e hui, ko ki mo tolu. E irang pe nau tau mawhana ne to foki mo i pua ne to e whawheta i ai pe. E ne toko angrewa ki ne kawa ko ngā mo ne pehe. Mo to e ni me mo inu katoa me iai. Ko i pua na hoku toto. Ko toto ia e fuakawa o ae e lau i kuonga pea tai ngata. Pe ringi foki ia ko hi ko ki mo tolu ko me kakai katoa pe. Ka e whakamole mole ai ai anga hala. Mo whai eni ko hoku whakamanatu. Oi, misterie ni oi tui.
whamana tua i pe kia mo te tua alo ba ko ia tu nga i mau mo hake ni ki afiona i pa nei mo ui mo i pufo ki o hoko i tai ngata. I o mau to e whakawheta i whoka te koe, i ka awhi tau lalo e awhiona tuku mai, ke mau ununu atu ke whai ho tau hi he lotolotonga ho au eike. Pe au mau te koe ma mahi atu whoke lotoloto i pe ia tiki mau tolu ai uonga taha, tunga ngau e lau maari e maani o ni te ria e sino, mo e tata ao Kristo ai amene kina ke mau kaunga tari whakataha. E ke hanga i whonga i whamua ki ho si ai ulotonga ma wholatu he funga o mamani. Ko hui ke tupure kina i pe ai whi o whani i hono kakai. Pe ke o mau tui tāpu ko wharaki ko. Mau ke puko po e tai si ko eni ka mai whahinga tapu me kau mo ui fua ka wā hono katoa. Ke a whio ange mua ki ho o tamai o ko eni. Ko aterini tōna tā. Ai ko ke ui ki ai ke ne hiki atu mei mamani. Ke tuku mua ki a te ia. O hange na e kaunga mamahi moho alo i he ene pekia. Tawange whoki kene toe whataha mo ia i he ene toe tuu. E ki a whi tau lawange mua ki ho mau kāinga koe kuna toki malolo mo e amanaki ki a toe tuu. Kau mai kāinga pekia fua pe ko uhi ke nau mata ia i ai holungia o ho fofonga. A whi tau mai mua ki a teki mau toluni hono kotoa. Ko ia ke mau kaunga mau ai mo ui tai ngata. Whata mo Maria, ka whae tau po o ai o tua, me kau apostolo monu ia. Kau maa sangata Sosefo o hono hoa, kau maa ni fuape, pe te loa sanere. Ai ni na whahoi fua ia e awhio nai lalo ni, o maa whakawiki ai koe mo tu koloria ki ho awhio, tu unga pe i ho alo ko Jesu Kristo. O e wigo Jesu Kristo o damane a fio pe atunga foki a te ia. O kufaya ke ni ai ke te koe atua da mai mafi. Whata me lau maari e maani oni. Ai langi me kalori a whakau furi. O taingata pe a taingata. Mai ngai lea koe nea koe mai e Jesu. Kristo na volangi ki o kau apostolo pehe. Ako atma motolo ai merino ka kuia merino ko fua ki atma motolo. O na ke afio ke maungahi angara ka ki tu ia ekelesia. Pea ke tu mai mua ma motolo ai merino mo e uonga ta pule anga. Ai o ke afio mo pule ai o taingata pea taingata. Wange ke toka mawai pe ya tik motolo no kato ai fe mali e ai eke.
whakat mua Belino Cristo. Nya lami ai o tua ko ia ne fu mo ave ai ang hala ma mani manu ia ka ko ka to lo fa fe ke ka to ang ai alo o tua e ki le ta ni ai le mai ke te ko fo la mai
Eiki e ko sangato petelo sanerena ne ngau e matiaki e tui. O whakamore ki e ne moui ki ono whatongia. Kawange ke tuonga he iwi o e eukalisiani. Ano ngau hi ai o tamai o eiki ni pe moho kakai ke kaukau he tui mohoni. Pe mo tau foki pe moho pule anga. Ka tō nei ki mautolu, ke mautalaki ai pēa e tui i he maulea, pēa mo whakahoko i he mau ngā aue, mau kore ene hu whanga pēa ki stok o alo ka akoho mau eiki. I kai ngā whina ni kua rāu i ka haratu, Mo
melo a ki o fa mi taula ki ia. Mokari, utari no la mare o ave ke o tua o ngai ma o la. Mokari no la mare o ave ke o tua o ngai ma. Kawa mo Kristo ai kone ui koe, e ave koe ki a te iape. Kawa ke kami koe e amelo, e kawa amelo ki e whakawhata ko e whamatame. Mokari no la mare o ave ke o tua o ngai ma. E ike tuwake ki a te ia e whima i e taingata, e ke ne urukia i o pāma o taingata. Mokari no la mare o ave ke o tua o ngai ma. Io lo kai so. Kamata ya ane fonoma. E mo e foka otua. E ule ala koia o kukitani te. Tawangi pamono ungama. Wene fai fatongia. Kira kikilami. Ikamayo kufai mana alfa.
taulotu. Eik Jesu Kristo tonga ho e epa i he whanua loto, i e aho e tolu. Kei whatok tāpu ia i e ngā i whanua loto ki nau tolu koe, o nau tui ki a te koe. Me neo ngau tā koto pe i he kere kere au nau sino, kau nau whalala te nau te tūhake. O ange ko ho toi tūhake. Tuku mai ki sio mau toko tahani, e ne toka fie maalie i he whanua lotoni. O au ke aho koe te ke toi haere mai ai, a koe, koe toi tuu, moe mo'ui, ko kua tūhake ia i he koloria. Ka wange e iki sesu, ke ne māta e malama ho fofonga, ki e pure anga koe o ki awhio ai o taingata. Tamai mafi mafi, o whamoni he mautui, nai pekia pato e tuho alo, ko ia ko ki mautolu. Kawange bea mo mauto tāko eni, ko aterini, tonga, tonata, kene inasi i he misterini. O angeo kune mo muatu, kia sesu ko no malolo anga, i he tui, kawange kene mau ia te ia e whiawhia o e toi tuu. I mau kore ni a Kristo ko mau eike. Amen. Ia mana ke beki a tau whamo ui, na ne fuaki mai ai ne whae maki tau tonu, tau kore e mua i ne upaki. Ki o doko Maria, ke moka lasia, ke te koe eiki. Maria, Kawange, ki aloha mai ki a te rini, kia moe kai ngā whina koto a peo nau katoka i he whaitokani, ke nau toka i he whie maari e. Kawange, kia tia te kōtoro ai eke. Kia kia poke kia te koe. Kawange, ke imu mai e tāpua kia tua mafi mafi a te kōtoro na matoa. I wawhai tamai ka mai alo mai lau maari e maanioni. Mo ai ke maari e me mo motau e ai te ki e eike.
Yeah, you can a little bit. Yeah, that's it. Tapeni che a patere. Tapeni che umo tua. Tapeni che a lot aniu. Raiva. Mata konoa. Ado patap make endi ki betia. Aterin. Tonga, onat. Tap make endi ki Buito, ya te hege ki whanau, whaia, e whakatonga. Ka tā mua mō ke
whakakato e whatongia whakamalo. Ate whamalo heni na pātere. Lito. Hoi ako e kōkola. Ko whalotola. Ko pai a koe ni. Kia tia ha whamalo ki unga. Ko ngoi he urumotua ta te he ki he wito mo e whamiri. Nonga. Maro a pito. Ko maro atu heni ki e singahi siasi ofa kotoa pē. Singahi whamiri, tau ngā maheni, tau ngā inu kawa kotoa pē. Ia mou tokoni, ia mou lotu, na mou whai, tau mi he mea whakai kamata e mea whakai iti. Koe tau tūtūni ki he tia pini, ko tau mātuku atu pēni, ko tau whai a tia. Ko tia whatongia ke whakakakato, tuke he umotu āpa te he ki he uito o mo whamiri ke toku whakakakato. Koe o ko uofalahi atu ke singa konga ke toa pē, mo lava mai he aho koe ni. Ka koe ospeta o mea whai ki, o kia e ki ia tokoni, ke mou mao pehi he hua tu, ke whamalohi atu, ke mou poki atu, ke mou nai nopoanga. Malo au pito opalahi atu. Long day. Dia anu tadi dia. Ada air untuk Bali ya. Yerin, arwah aku si Mari. Tapi kalau dia sudah tahu yang sudah pandai. Saya may bawa weekend na ako tinglaw. Tamay. Labi teli. Ada malo.
Tolo, sai ke go go si. Wa ya kai la ha la di yo ka la. Wa ye di yo. Ma kai pe ma. Wa. Awa masih dalin. Dan bagi aki kau umah pantai ni. Sa ko la to ye hala le lue. Aku katolika na tu I korfo apo sese mo asisi. Ne kamata ko katolika. Katu fauski fasi. Na la auto católica na que GPS a. Creo que sí no Ese mania. Io. Mania. Ei täällä todo vai tau. Foto besok kalau tidak. Porque no te queda botar. Nita, can we do this to make the roses this side? Okay. Okay, 1, 2, 3. Okay. Who else wants to have fun and look in? Vai ver Maulea in moto per vai e fine folao. Vai in. 1, 2, 3. Hello. One, two, three. One, two.
Malo. Kita mau ngau te muta. Okay. 1, 2, 3. Malo. One, two, three. That's the one we need to do. I think we should do everything. Everyone didn't come in the rain. You make it some other time. Right.